Hello, Gachtina. Falche quick Seachtain na Bithéagsúlachta, na Lucht Farra na Mealtamora, agus na Nelfna in Éirinn. Mara will she I gesta gwyn Bithéagsúlach unta mamat mara an Ilan Seo a Céiliúra. Cégur anaf e ectur iad untala, tana Píolótach Fadeiteach anarsing in ischgi na héirinn. A machar an dawin. Is cinál atá an a dhéanann toma dawin agus taidín limistéir na scaireh ilchríoch i go mór leis. Áit ar dítean an daimhnacht go 800 méadar tí bh istead a cúpla kilométar. Má eictear Píolótach gar den hósta i sondúil go míl bainteige sin leo teachta dír beo. Is minic a hagan líon mór go na Píolótach Fadeiteach i dír de chéile. Is delf iachlach a tas a Píolótach Fadeiteach. Cé go dogan an tanan béirle, sé sin pilot well, le tuiscint gur míl mór atáin. Tá an Píolótach ar an dara delf is mó agus bíon an ceann firin suas le sé bhéidir ar a ad. Tá corp téigarthe dubh air agus bibe lia éadrum ar an scórlach. Tá bun leathan faoi éite an drama agus cuar beag ar a war. Agus is gné aithendis úsáideach atáin sin nuair a eictear ar an mharige é. Is as na hetí fada cuil a brolaí a bhfuil beor ar a mar a an sé an tainim. Tá dhá phobal éagsúla ar le den Píolótach an. Agus níos faide ó dheas tá Píolótach gearéiteach a bhfuil gaolaigh eiles ina áit. Ach níor taifeadú an cineál seo fós in uiscí na héireann. Tá sé anghláireach as déanann sé fadíl bhrónach atá go hálann na cluisteáin.